Ano? Kaya pa? Mayak? Nabunog naman ang lubi, oy. Oh, naghulap na si Manyak. Nahuna niya ba makakaon na sa guan ni. Hapit na, hapit na. Last 5. 1 2 3. Ay! Tuwada, isa na kang buok. Limbas mga ubo. 4. Okay. Last 5. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pang! Patay! Butata. Si Manyak ka, uy, uy. Pang, last one. Nakabulaso. Ade. Isa na lang. Another hours. Wa na naunsa na nato talisay dira. Finish!